twagamba yes Jubilee parties na kyo bakorusugo na kibago soa na registration. I think this is more formal. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo AO byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwegirule aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Biamono kigimo mwanchu murigereria bwe television ya Ndizi TV ekerondo chiara minyogire chatiri deke kombination na isitu choka chike chinsa inye cy'ubutko bwarero ubutko bw'itari ya 24 cy'umutinyo 5 nomo umwaka w'umwenu bw'ikibwibere na 23 ono mu ruburi Ekeumbu kingesegiya kabere yitukulia Jumamosi kerto kwanira mangana siasa na ruburi ya magendero buna nago tebya buri tangani umugani wanegegete mapema kigima no arega igase studio kigima buna nago tebya ni gakurukwa Ben Gisore oyo no mu mayitingate kwa mororire asa mangana aliye bya makigima nigo akirega igase ntunde na inde kiagera tukwanira mangana ali atolengete kigima na nago tebya na inde aburi tangani nero lingo mugani mutangani go soso muruguri Ekeumbu kero ochagite ande korokana niga tuchagite no koko kuye kiagera kuruweri kwarigereirie twaretira abageni abangi kigima omuruguri yo very industrious igobono biamono kigima ngo yaniri baga ko mwakera biamono asugudo chakia sense mengi ya kigima na tukagendera gwikabono uno mwaka kabere tugendera taso muruguri Ekeumbu biamono kigima bono na nago tebi na indeli tangani goika ogende ase YouTube origereri Ndizi TV News Ndizi TV News YouTube na go Facebook Ndizi TV News Digital elibono oena numero bili chisiko na bande baligereria Ben Gisore nigo ale omunyakerogo ase coalition ekorokwa Taifa Democratic Coalition na boigo nigo ale Secretary General ase ekiama keligia Kenya National Congress kyo bono kialinga sobo chori buli bokoro na kuruse county ya Kisii oyo teneto bagabana kuruase ekiamakeria ligakoro kumheshimiwa oyongo Manson Nyamweya na rolinge otenete ase Ben ali secretary general kigima gangira libageri kumukwania elinde Ben
Mbia mono. Oirebuya. Mbia mono. Nomukungure. Mbia mono. Muntu naronte vina around iyo orebuya kabisa kubwali kwa chitane kimani. Nero kono. Wewe muntu kwanya kwera. Koi grande. Na bateba. Akina kumingo manyete era ondiri na chata. Igo yaringa nkoko. Ngosigasika kwari. Ngosigasika nare na boko nyanga no nyenkuru geitari wande bangikirio gomba tigeto abagonte binga korabugango togende guchimoina. Nekimani. Yes. Na kionda takurudi baba. Mbiande enda mbia mono sana ase naendo kongarigani naende mbia mono and I'm very proud. Yes. Inganinche na chageti umoroberi Ekeumbu. Yes. Naende from the management. Yes. Ikena ketu atagete asomo Gusii. Yes. Naende timanyete no ene gari ase na karore na ne ko kwa enkurani your ad. I don't know if ne ad. Ninja tim wajeto kandusio. Aya didito agete message ya ringe yogo chori. Mwaka bujiri bwibere nemero nkebere naibere. Gogo nonte tente bi Petronine arone na kiakora kodi na ndo murubiri yo inde na inde ochukoroka no kiara. Gogo ego na nyeri yo kawanda gete kwa ngere ko mbo ndo ri ni contract ya. Singe nayo mwanzilishi. Kwa kana to ngerie nchirende. Ego Petronine igure arone na kiakora inde achokonya wale message ye na inde tunyutumeke. Mbia mano. I appreciate. Yes. Na inde ase nkoba bwatinde sana. Yes, yes. Ase YouTube koba bwatinde keronde iskogari. Yes. Na egasmo gokora media. Na ende tikatogenderere kiagera no nyene bukwego tebanga. Yes. Abantu bane bagosira okoba yugotamanya. Yes. Okay? Nubu manyimbo gocha onye nuna bararia. Bono maite ni nuri kondo yomugusi. Yes. Onye ri kondo ri korima. Bantu mbakomanya. Lakini no muri bwatete buyega. Na ndi mugwake getureri. Abantu baito na rorire nga kana ni eri togoteba. Enywe gocha sengenjo yobumanyi. Yes. Mwakorire gasi. Biamono kigima. Asante sana. Bono tukatuchakirega ayeno munyo Secretary General turachakira kurose Ekeumbu kya NC na kiyobo cyo rwara ngikururi maiga kurukinga kiriana kimtu bintu byabakirete gwikira boni ngai muri muni kyama kya KNC. Biamono aseri bori erio. Yes. Obochori obobwaeta. Okay? Mbwachiete ngenje ayayoka. Okay. Okay? Mbwarenge very unique. Lakini tigangote binga intuna bana chama wa Kenya National Congress. Yes. Osebuna barai wa Kenya National Congress. Yes. Ngosaba tule sana kila rituko. Yes. Nyasa hato igenta ikamu. Yekuro kwa masikani. Yes. Na masikani ayo. Yes, yes. Ni gagocha. Ekero wesigeta. Ayo manyene litangani. Ewan. Ekero wachire geti. No manyetenga na be usiera somoke. Oyeta cha bwetereria ya. Ayo biko manyene bwakirezi. Na bore richani. Gosochi goto momo piro etense. Goso ndaru ensemo akobune ebintu byonse bikorera. Birororo. One thing into na bana kensi. Yes. Into manyetenga. Omaito no Maradona. Okay? Yentongere wenko kango koboko kwanya sai. Hand of God. Njabet. Igo tole abana siasa besigete because ndo maitenga ni mchezo ya nini? Ya siasa. Okay. Okay? Igo bochori mbwachete bwachete. Naende nambere mwabete. Into aringe namba nyinge. Bato eto namba isatu. Tari gatu abeto. Igo tu eto namba isatu. Naende buyamono aseri tu eto. Gana arigerere tu nabo no rigereria abande baenga abanyankongo. Yes. Ichire bae tu nabo gose kuburi nga baene kabisa. Na baene lakini bono keri na kieke baene kere keroko genda se chire kon. Na kyokeri ikire. Okay. Okay? So intuntu anchete ngambia mono naende tigangire ribageri gari abene. Yes. Wakera abagusi baito ngambia mono. Asengencho mbate nendete na intu. Yes. Into koramo bagusi abagusi imbagete chikora naende bagakera umweshimiwa Manson oyongo nyamweya chikora abandi bagakera umugavana Paul Simbarati. Yes. Abandi bagakera umugakansi getuguru kongeri abandi bagakera umugakondo umuya okoroku Ezekiel Ombaki my church elder and my good friend. Yes. Abandi bagakera umugakobure. Okay?
abantu bonsi bakoraki bagete igaba gusimba koraki bawate democracy imbarari tinyombaro naenda andi bagaka mpaka onyanga agete monake ogwa kai chikura chaba Gusii chigo soede mpaka naenda okuvinga kai echichonsi ina kibono chiakwa jirige tuweke ijetindu kukwanda igara ayuna yao ayuna yao abutinda kwanda ikotanga Gusii baito babwato ko bokuku yago wake bagwaka mpaka gwachirigereri njirigo yani umatana neka otogosaba nyasaye otogosaba nga showers or blessings karibo na ndo metanga egekombe kiane gechuire igoba umatoka tere kotanga nkurigikere gwiteka lakini bone ya siasa egekabwe kego ichora mpaka yaiteka ikaba Gusii abantu abaya na ende unabagete I really truly appreciate aba Gusii naende moku moyo abanjwa imoku moyo kiagere kero wakuro moyo you resign your rights gaba Gusii baitombi yamono inchibuno mwana kene sinaenda I can tell you nonya no party leader yane oyu naenda ure a coalition leader umweshimiwa manzo no yogo ya mweya umubori yana baisana getenga mbagete kiagere barabwiga ngasi kitwa boreti mbeto atati ngaka chikora taribo na ubange chirifari referee na IBC barenge referee taribo na ubange chiragireta ikintu kyo katwa batati boka aka na ndi bakaboka kyakera yo nje by the way nanya kuika nyorundo kwanda ngataka ataki tato akere iko bono rende ikintu kyo kango kuvingeringa ababandi ababonzi kibato akere abande ngaibarusete lakini na abande nabona bakari gotebi which is very good kone yo muna ANC ekorokina KNC sorry KNC ekorokina moisanegete no bacholio nganto isanegete onye ntwa isanegete anga ndolikorera oroje bunandega inkora kanande uyokorera you see what I'm saying ne ande kingo akangambya bono neke abantu baitomba kotetaki mbagete chikora lakini nda umwe ayangwaro je bagwaka kolanya nebitu binali betani ndo chanto bako kachikura no roje bagwaka ande chigako kabisa taribo chiakire ewa lakini ndo atabetu ngibitabu mbya rengoro na B taribo ikonje gotinda boarding nga ibigi achiet no ijamuno task bago mchuta igojera ime inchungo ime bono laki I told you this abantu baitomba kwataki mbagite chikura neju naje no wanjira ni chengamba kwa ngete tebite sindi korando bo gachikura bone kerona tari njira bagete chikura mbagite buna babwena to koraki waka we've agreed ikonga things and getting mbagite chikura biyo mono nyugo isane mbia kabisa ekiagara ni kubwate mabori ande tango mwaro kanete busibweke ekigambero binonkia no nagotebiga intwe togosaba nyasaye atwa masikani erinde masikani tako konya tora koraki toresika na ndira gotenga sometimes kwa ndure geti no nyana yo monyene usiyasi boka iriyo komyoka kwerichani goseri ndo rwari okorichani obwene mburingana ki ase firimbi yabugera n'umupira wairire kandi tuyikora arari ndo mupira ina arara abande njatindi korigeri mupira mono abantu nyawa ko imurunga dinga inga igagenda igato ichi extra minutes ichenge isano lakini uganyamba keta ikayakianda twanyonzi kumanya kokoraki yanya kokano ngai gachi igabugerie sirimbi ta ikayakianda adioka ikonje tinda complain inje tinda kwa na ken jamano aje dragon igombia kima bono KNC niki mogende tokora kuruerio ochori bwerete mwaka wikiri 2022 mutinyo nare kurueri bakabona mero biri kimogende tekobega gusino moisera anstalia mwenye dobo chori bu mwaka wikiri 2022 omaete obochori omwaka 2022 twanje na tuikaransa mpaka bokoreki mpaka bochi gocha bure ewano lakini ntuna KNC tuhakorire bintu binge sana munabono na iwekero ko introduce kwando ke chairman ya TDC omonyakero go o Taifa Democratic Coalition lili twarenge komnyoka chikura coalition yetu abwata ibere yamo yankoko
Kenya Kwanza. Yes. Yende yanko huko Azimio. Taribo. Yeah. Lakini boni gai ni Kenya. Mtu agesete coalition yende kurukunga Taifa Democratic Coalition. Okay. Ne yuboni gane riri minority coalition. Gusii. Ngore mabwa se TDC. As a TDC, officially, ekerekera as a regulator, or you kurukunga register of political parties, ito wate Kenya National Congress, tugatwara Kenya Social Congress, tugatwara People Democratic People PDP. PDP. Okay. People Democratic Party. Yes. Yeah, one. Kyo naindori gerermone ibwate leaning yake yomo Gusii. Okay. Then you know there is a reason ya chietego. Yes. Igonga nonye twenge komnyokobo chori bodi. Ntu akorete gento gekoro ntu akwanete na abami ntoto kabateringa yaya. Okay? Sinyoma kwanu wemba muneta korete itabwati. Yes. Anaindu ndigereriga ninje nabokoranga chinga tuono chekire. Okay. Oma etonya na arore tatu konya komnyoka. You know ibintu mbire bibe. Imbiro konyora isa konya komnyoka gochibo monto. Bakoja goika. Uri nuno na maruta agosiba. Uri unga agena kiwa no komnyoka. So onyora na arore tatu ko mistreated. Okay. Ninje bono na ikeire ase nkonyara nonye nyombatera atiri na buya lakini natwarire saiga. Okay. Ya ne ninje ngana itikonyoma. Nabonkoriye natanga bana mbaja ko rubo so kubuna borobi unabulia boli tatareire kuno gotebanga Gusii te soko uchise bya mabisiko torosi liabulia Gusii ni tuno mu Gusii Gusii gasikira se bintebinge asikira se biasara asikira sa masomo asikira subumanyi. By the way, it anywhere in the world, even up to the World Bank. Okonya urumu Gusii akarareki. Are, lakini ego chaso kwebanga nyomba, kwa nyoranga no, are tokonya go tokonya go kandu na mandazi. You know, so we need to keep why are we doing this? Yes. Okay? Yes. So to gateba. So Ken sinare kara take that opportunity. Inga agree say coalition yomu Gusii since independence. Iko twala koreki. Twala nyode regardless of how small, how big. Iyo korokinga moso eti asukwewana nichi coalition jirichinde before election. No. Ntoso eti. Iko mwachi tiko swase coalition after chukura. Kera chukura chake. Yes. Okay. And which was very purposeful. Twatebane tu yanga into na chindo. Okay. Okay? Tikatu chiche. Kero yomo tigasoe rutwari. Okay. Oyo soka niri bururu. Okay? Alirete. Undasoke na boko nyoranga tanyore tikende lakini nacha no boro. Okay. Okay? Nonde nero nyorenga nonya tache tikende na bugata no na kayiga turari na chere. Tumanye kubura ninga what are we doing? And that's how come we became the minority coalition in Kisii County. Okay. Which erino ena banta bange unabona banta bange ba Kenya Kwanza. Mba menye indi nayo. Nonye mbono mbakumit no mbono bantu bange mbanya kwegena. And let me shock you. Erine train ya Ruete station. Okay. Okay? Ne train ya Ruete station. Na boko nyore kui eko bwate ibuse. Okay? Ibwate ibuse onya yimuka gosenkuru Mombasa. Yes. Ngo ikere go chimuno nsa iganga masaku make go cha Nairobi onya ya renteri kubororo. Okay? Okay? So I'm telling you a train erinja asugete and you are going to see more on the coalition. Tikangogoye. Yes. Significance gose obiyabwe coalition ya TDC. Niki mogwa hate in terms of ebirogo, in terms of usefulness. Dura tebe as a TDC. Ekara mogo chamo, ebirogo mbringa mogwa te KNC, PDP, na Kenya Social Congress. Ebirogo mbringa mogwa te, no tebe none se county ya Kisii, even countrywide. None se county ya Kisii tura chakiro, imako na countrywide. Elio emanyeko kiera mwede jikura na Siasa numbers. Yes. Yes, ndi mogwa. Bona kekyo ngota tura chakire gento kirabeke nene mono, na se county ito ya Kisii. Okay. Kiagera, charity begins from home. Taribo? Yeah. Ase county ya Kisii, tobwate 19 members. Ebya TDC, OMCA. Okay? Kiagera umanyete,
asiboni gasetore ekyo with the new dispensation ose ekatibenya igoto kwana about devolution na devolution yeye ne ya korente bintarari mashinani igonga TDC intobwata at least abantu 19 bako ile bintarari mashinani okay abuna si whatever KNC PDP na Kenya Social Congress okay twamanya kuruwa twanyoranga ekero twakorere that okay intobwate gento gekokunga legislative agenda gose ubugaya ni bweri ikiko ase assembly eyi county ya Kisii ase county ya Kisii okay omanyete tobwate serikali tugatwana na upinzani bono TDC nere ere omonere wo upinzani okay yani bono nere nyapara okay igekere serikali ekogenda iga TDC nere bigiteke biro gosoborombo ekonyagotenga abuo abungotereri more okay and including yourself okay I've been told okay inga yabantu ba Taifa Democratic Coalition okay I've made a difference no nyane ngenje ko kogenda gosene mijadala ya bunge okay abantu mbayiwetenga abantu getembariga okay mbachi etiororo kuoga lakini ekero gopimo bongo nabogotanga abantu mbara okay nabo baisaine okay eywe kogera eyento kende yakonyire chisegi you know let me tell you eto bwata chisegi chinyingi esegi enene yobongo ne yune esegi yanjire okoraki kurwano okay lakini nkonyorora asa ange kero bongo bugosinya okay chisegi chigo chiba wacho okay una bono mugusi personally igonde proud to be associated na Taifa Democratic because ange county assembly ngwaroche last time county assembly ne chiba kwacho chiarengoro abantu bagoika my friend abantu bakana you know that is lack of content but boni gesegi ito naendo nyore Taifa tarengoro okay angachi segi wachiro regari flow kera nko iwore pronunciations chiabantu lakini Taifa yachirire it has changed the dimension ya rentri into kokunga intellectual okay intellectual war whereby ngo pima na watebinga how about this na ya kwagenda kwanyanga for sure kogocha twabike bintu mustari ki mubwate dosibirugo ki mubwate ase kunge county ya Kisii ebirugo tobwata ase kunge ya county ya Kisii na babire bunabiri birasa serikali mwetendo bwata majority leader okay na minority leader so minority leader almost Ombachi Dennis Ombachi we appointed him okay he is a member of TDC okay ntobwate a chief whip okay almost Ombachi okay oyure majority minority ntobwate almost ke Dilisa okay Onsombi also no bakurwa se coalition ya TDC no I'm telling you bidibire serikali gokoro kunga majority aiga kwaro ku minority so minority bonse bakoro barari as a TDC na kiki na taito kewia okay ikomugwate ki position kirina inu muri broad na nchirororo na indengo kora bari mirimo the right way no kwabikire and that's why unaona abantu abange ngombori barenga inu mora intola abaigumo komnyoka you see siasa te wakerwa masakumi siasa ge wakeru ase flow okay eyu yagerere siasa yarure interaga okay so irarari on the floor okay yes and we are very proud of it yes iko Mbia kingma bono tugaturigere rigaiga ngwateba Kenya National Congress dubate PDP na KSC kikere Kenya Social Congress kirikia atatike tega kike atatike and nkero Ekeumbu gavana bwe county lakini tona iwanangana ki kiama nkanya kwa kiamondo kiama ekere kia members please ikokero let's put it very straight ye kiama ne kiomondo mondo tagaine ringana bwate kiama okay noteba wale na mundu haroko identified ni kiama muno kondo tebe kero kwa Kenya kwanza of course umara ibwense na haroko identified na Kenya kwanza kwa rorire ye kora auna nero kero kwa ODM umurai bubu upinzani musikere ina odinga kwa kero kwa kwana boni go kero whatever KNC
obvious umuntu tukulire ringo umusiki oyongo okay kirane ro murai enseme bono no reka togote batati kengera no gekoba identified go chibisina bo gekulire rwenseme mune yo nabo gonkireke kia county ya Nyamira UPA na kikere singuri gimbia mono bono asebya me byonsi ngirigike bwato busio bwa Gusii kurwa KNC PDP Kenya Social Congress UPA ngirigike bwato busio bwa Gusii to identify neke ekiki bwate mirike ire mirikere ke komu ando sionyo tugotaka kuruisi biribinde tocheto soe imoro kigima igongane timbe very objective okay I'm going to be very objective ebyame byose ebibwato Gusii bwa Gusii kiagera abantu bachoriro roroji assembly age naba Gusii ekyo number 1 lakini bononya tugocha okay ingankiriki and I'm talking with watanga due respect that's underrating I'm saying I'm talking with all respect okay nkurigiriri torenga ekyoto ko Ndizi ne rororo ne chitivi chinde nchiro nkurigiriri torenga nororio chakire tarari nororio korateki oikirarari yes aninkiabwate naende inkiabwate okay twaigwana ne ndonretavia tuchake ebyama byonsi pi byabete indatenga byabete dissolved in erigo ya renge was it 2001 when was the repeal of section 2A I can't remember. It was in 201 yes okay so kile kiamankia begetunga kere cheste upya I don't know if you are maybe biakorateki yes irete omete multipartyism yes okay njaka beiro na inde mbache batanga tera bia register upya okay ebindi bigasinya bigokoraki bikagenda so unabona nakyo konyorekera okogenda e file ya registrar okay you will get a kama 001 igekoro kunga na Kenya okay that's 001 okay kugocheke 009 iko kekro konga KNC and that's how we are recognized in the registrar's office if file ya KNC is 009 okay and if file ya kanu igere 063 okay inga buna abantu ba complaint ko correct ko register so tuweze ko chaka 201 KNC kiachete ahead of in matters of compliance of kanu okay maybe binde go bira gote bichi file chabo ngana mbairenga but I can tell you none of them are between 01 na 0 na 09 okweriki diribarenga okonye machiko ngabono tigabono tokongirinde kune ngare keri agerete bokunga ingabono rugabono bokongente are you seeing kumbe ngo yekamule kumbe ngo yakoyibore are you seeing so in terms of age, in terms of what we have gone through, okay? Kensi has been there. And maybe be actually cover registered wangoiga. Is ego be actually cover registered courtesy of we saying Kensi correct? So in terms of seniority, Kensi nerobosio. But it's in that it's there. Okay. No one see abande basiga nyombeji baswamino. Yeah. Eyubono advice yite kurwa sende kana basani bane okay na ndirimba sigete okay usana no sie koso yabo ninche it depends inga what is coming that in terms of chivas in terms of ideology and that's why unabona urigereri okay ondeta yota ebirenga sieka lakini ota ebinga after chikura ntwa ikaranse I remember Ninde unabona moske Jeff Totuke the late nyasabe ko nkoro ya sagaya okay I remember we sat many days inche une secretary general ya Kenya National Congress omo sike Charles Mogere une secretary ya PDP no moske Jeff Totuke we had many meetings and the last one which culminated into a formation ya coalition igotu aye korete Machakos okay asitu atwareta ka retreat gaito okay so tukatebani ngano ibinte byo konya batebani ngaya sieka ekoraiga tukatebani tikatochamo kyotu atira muro che tware TDC ere neutral
na TDC yamanyire kurwana kase kaya gake yarasukirie gento kende kengocha kuimukia Gusii yararentairo mu Gusii chinguru cha yarari nyomba. I'm telling you, we can still fight together. Okay? We can still fight together and enjoy the gains together. Okay. Kiro gukua na igo ekomo koroka nanga igo moko gosoria game ya lokwa game yanka igo moko gosoria ebito byanka account ya Kisii account ya Nyamira bero belikimo begete na TDC go same na KNC koru account ya Kisii koru account ya Nyamira osoka isiko I will tell you onye go tagete korosia koleta munchuria manene go si impact yanene go kosoke koru me ya Gusii elinde no ne biro go moch konyora ekrobo chori bondo bogocha etoke na mbire kira kurwe kona yense ya Kenya biro bilikiero mbia mono tikabono ndako correct nturigo Siasa egame yanka ebyama igogire national warare lakini na iba national nkonyorora so konyora abantu. Why am I telling you ebyama byonse bigobire member Ekeumbu geko kunga PPLC Political Parties Liaison Committee. I can tell you no matter chairman ya Political Parties Liaison Committee no mu Gusii okoro kumisati. Okay? Yeah. I will also tell you a chairman ya finance in PPLC Kenya. No musiko korokunga beni Gisore yuorenje. Igonga of out of obomo bobwetu. Okay? Abande mbaro ingona otengaba imbali abanzilishi. Okay. Lakini mwono tuharentira abande ibe. Batimba kwa presence yarari. Gusii konyora ngato kuirobo chairman. Okay? Gutenere byama byonse pi bya Kenya. Okay. Twanyara kuboresol bwacha Gusii. Nandi twama watanga sekibasa chikoteneru nandi twamanya kugikiani nandi bwacha tenga babande mbatakaneti. Lakini asinge njobo mu bubweito nandi tuarentire nabasani tuarosiri. Yes. Unabono I will tell you it was engaged treat in Naivasha. That was from Monday to Thursday. Yes. Okay? All subcommittees are there. In my committee, yeah, finance. Okay? But it's the largest committee. Na members ivane, na bari na bari kibanda banene, ni chairman, okay? Chibyami bibionsi. Okay? And they are listening ngibeni sora correct? Ngakiagotora. And we fought, and we can tell you nkwara unabono ebyama mbya guchibase chiko nga political parties fund. Okay? That gendo keri didn't just come. Okay? Finance njare ngoro na ende ntu aruana kabisa. Mukai guchibase. Ewono. Tirichi as na ndo mato yo chisariti. No are member ya finance. Okay. Okay? No hari na ina watoko mataingo maite bitebyo. Ojo utafisari na ina wao tanga wana ende kitu asariri. Haki toigo sibia macho tukuta macha machabu no mwana. Dikato tukuta macha. Tutiko mwana. Okay? We have done that. Because we have compliance, we are doing them. So ego it's not in Kisii. It only happens. Ngabantu bachore tuko barengarari. Barenge Kisii abange. Bono tijanko bodi. Numa eto moskejo anangeno. Emuru adike. Taringo yo Kenya National Congress. Wako kenda baharini. Tari Kenya National Congress. Bono iganga kero ya changa this time. Abu mbarengo. Regonga yani tuwishirinki immediately. Toira na Gusii. It doesn't work like that. Tolire na performance yenu rende. Kuri tuli performance like mwa korete. No nichi besa mogo chiko aigwa. Gusi mwa aigwa. Ase enganelia political parties. According na muna mwa korete obo chwali kuri. Igo bakurigiria in terms of china hambas mogo ate. I will tell you. Last time, my candidate in Barako. In Mandera, igabwetu nechikura kiana. Okay? Na bwatu onde in Marsabit, obwete nechikura irenga. But no, what I'm saying, still, it's okay. All I'm telling you, our membership extended that far. But we were in 23 counties.
Okay? Iko ngonyore ntu anyarete kobwa. Doesn't mean ntu akorereke. Ntu arengororo. Niyo mano kigima. Biasa. Na ande wewe naona ko wirere chikura kianda mbere ko etwa uretu. Akiko ngai Iko mwarengo. Ntu arengo. Na ande toka uru. Niyo mano manjo murigeria ndika ande tukosori kigima kaiga na abel Gisore. Uyu ndigara munyakero gobe coalition kwa TDC eyere Taifa Democratic Coalition oigo Secretary General we kiama kilikia Kenya National Congress ne toka ndata kwana na butulika ujumbe yao wetrese namba yisi mirigoro gabwe 0792192192 na boigo 834 elinde tumanye ebirengera byao biamono kigima congratulations mheshimiwa Ben Gisore, my future MP, good work Noah Kenyaga mi mesesi na bagoteba mbya kigimo yugo takere korokana kwa matebiri na bomuri ani ngayo yugo goriko ana ndo bingo abona kwa mwe Noah Kenyaga no montomia no mumai ni mumanyete na ende no umanyete demete abantu mbarabaya normally mugambitanya gusukuso okay lakini asenge njono hata bwatenda amwamu era bako ganikoranga abamwe abona bakoreki mbuya mono no no mbuya mono na ndi tuyango kwani asa maskani ayo obwene mburingana ki nanya gutangaza ngwene gukwana inanya gutangaza obujumbe imbaka getenga ni imburi barare kagire na inde obugambi nyasa ukorwa nyasa ekara njora you never know igotora baganya ande akinabo chinga gitraiga na mochati kogani lakini nanya gasoka rinde umbu indire rina rengo mumura na manyete nga siasa uikoso kaisi kari ora mabantu koreki lakini wana una imyake konyagocha wana nonye wana urocha na ngagosoka mbu usebuna wana nasokire na ararwanirire binte ibinde which one is a big again depending na ambition yao depending na ambition no governance ni gerenga you know igo kuri gyubogambi okonya abantu yes okay unaboni guy can tell you bintu bike behind the scenes obembo rengo manyate tata tarenge matachiri okay igo squwa chakirite ngare inche ase narure to where I am I've only utilized my opportunities well okay igo naende kerugo ikakwanyoranga wakorire one or two things there are things umaita unaona ntakotanga na akorire gento gete na bano bwana bantu bande mbaka ngomu muroyega igo banaka neti ko bomokora so obogambi you want to transform a few things where you can and not necessary to be recognized for them okay yes biamono kigima bono tikatura isuka ke ai no mo mulikyo monene we ikiama gya NC asa mangana yi biama nkwara ikiama gya Jubilee gya twara ukuburukana kigima ukarora Sabina Chege bakugwatira na kanini kega babuguria oburayiburia bakaboira kando bagateba bona bwa barahia banene korengana naye buno mulikyo monene we ikiombe mangana munaye kira gukorekana ngoro chote nini buya usini ngore ngobwate kiama gya Jubilee ekera yutogo tumeka mne example singe jaye no la sedia maime eno mulikyo monene korode ningo umanyiko kiama gya Jubilee korengana na machiko unonya maete kurwaliso buliki bwa registrar of parties so office of the registrar of parties obana mboringa oyo gotenere oyo the rightful owner we kiama ya Jubilee na mbeyemo niga kurukunga Jeremia Kioni nere esiyo ye kiama ya Jubilee muna yore una njende KNC okay and he's my friend okay Kioni no mo teneri hakuruko mo secretary at the president Uhuru Muigai Kenyatta but biruke bigambiri go changa ningonganjete ningontanjeti ebyama byonsi pi bya Kenya igobire bikorao neri chiko bikurukonga Political Parties Act of 2012 okay which is an act of parliament which is an act that set
aside the office of the Registrar of Political Parties, which is under the Attorney General's office, as the regulator of political parties. Before, if you are registered, I'm on a registrar of societies. Okay. Quarter. Look, you know, you have a Mondi, Montanare, Quango, Coco, register, any fire yabra. So, Bacareta register political parties. Nainde as a register political parties. Nebuate umwerekeo ngana kiama ge kurubuna ge ko registered paka buna ge ko bunwa. Okay. Okay? Na kere party nebuate egendo iko kumwe party constitution. Ewe a constitution ni party ne yarenga buna constitution yense. Na yaromo hota ange kiama ke this is our ideology, this is how we are doing our things. Okay? And I will tell you, the only office in all political parties that is recognized in the act is the office of the Secretary General. Okay. As the CEO of the party. Yes. As the only correspondent with the party and any other outside and inside source. So, dichi komunarire. Umaite chiko ndiko chari arigere ringa na kyo cha kengo maite njana ruete chisiringe komi nga fomu ekia meke ngari kuruti abantu emeronge birenga koraiga. Dichi ko igori kurigere ringa, what are the procedures? Okay? Na bona senye nchujubilia hachire to the right. Ngatayiwa wangwana bande nare abaradi banino. Nde kwa roche iwatanga uru osiekere iruni ngabatengo maite chinechi meeting jiko bera masakumi. Okay? Yes. Kabata let's wait watanga party registrar. Wanjiranira. Kabata biusi NDC area akora tuyarenga ngia na bono rusi wa. Ngamba ngagento kyanga Naivasha ngamba ya kiare. Iri registrar ya orenge gotaya. Batiri chiko na bari ngotaya. Di chiko gori gotaya banga buna bono toliga. Onye constitution yote ange party leader na ere korangeria Ndizi, which is the case in all parties, almost parties. Yes. Okay? A party leader yarangiri kubwatekana na laid out. I'll tell you in KNC you can go to our website. You look at the constitution. Okay? When we are talking of Article 7. Okay? Na weko tainga na kyo mupangiliore. Kuruorora Secretary General, okay, will ensure this happens in liaison with, okay, the organizing secretary and the NEC, okay, bono riende kioni nero koretaki nero re Secretary General, inga ikutuni akoruera ore deputy to usurp the powers cha kioni. Okay, maite no mo kora technology teri indiri una bono kwa rocha ari agenta abantu abangi batamaite di ruberi ri gori ari kire retrogressively okoba mwakore meeting yao monya warenga the rightful people ba kore mumanya kori kari ruberero disku gumani noroje muri kari ruberi ya muisonderero ikondiri ko korego, and that's why tubwate another body ekurukunga PPDT, Political Parties Dispute Tribunal. Eyo iwe ikaransa milimani law courts. Barina abajaji taringa gose tariye too late. Na abajaji we high court babe giroro. Tule twanye begirenze sana ragirenze bia. Ne wanda se ko paremero. No, imbia nero ne wanda denayo we kanze gagya zaba too late wa bintu bose. Imbia tore. Okay? But I'm talking about this. So nakira abatatinga, let's wait. Political parties, PPDT, akaro ya chete karigereri na waya batavinga
imbi ya muri bobe lakini nahoba aje ko banyora ngejende lakini tari eri bango banyora igonja bata ibingachi speed yumugojera omaeta nonya ne eri banya kware metichieri eri yange guikonyo yabekire nyororo kugoroine na omwengo yuge nga huru irarusi mwira dio iri mwate ngo para koroki ngusa bono mbate ngakora tigaga awo kora ira nango para turigereringa na kirwa koroki ngai no mwaru sia magana ningo ekiama kiringa ikebere one gai okere no moskekioni it's apparent that was the ruling of PPDT so biria bantu bate wengo kwana actually PPDT proved me right dina batatinge binte bina masakume byaro serigo it showed dinge bine bintu bya masakume okay Teatoliga liga mwakire chukura mnabona ngote wa mole TDC yes mwaigira alia mwanyorenga wabwata ni baino bandi bariko gokora muna mawota gitime coalition ine gateba ikira mubwate policies na ikira mubwate collective yes bono ntobwate ODM na Azimio ingima ACP ase finance bill yacha ogotene na kwa Azimio okwarenga mne finance bill yati alengengia kulende bali bachire maminja nwe bune coalition ko semne kiama nguru kimobwate cyoko wipu muntu nakumurusia ase kiama kenu kira bwangire kubwatia amarago ali motagete mbia mano chinguru ntobwate chonse akana tainga the Political Parties Act okay neroro engabuna bona I can tell you ande mbia mano 40 magana ye finance bill okay no nyenkuru ritanga ninto manyetenga ki the majority will have their way the minority will have their say unaona the finance bill yacha I'm sure nkwanya korora finance bill ya twarire public participation ule I don't think nkwanya ko yani yoko genda mpaka rero igona arenge kenyoro abantu batanga aigaro igo batogosera ne finance bill ye wata baya someta usembaya someta imbama yetenge finance bill yakora na ndeke rumuntu atabiringa eyembu yere uyo ndo atabirembo bere that is what we call public participation omaeta the finance bills ngocha chirekerenga ke lakini amatuka mange toko ngana ki ingane budget yako somo mtu anya kumayange budget yeke yako somo based on the bills okay kwarare this came and it has had the highest okay participation eyuere yarenge kirenga ya constitution ya Kenya inga kende gyonse kego koruke gusikana no mwananchi kyagenda so mwananchi okay kyamanya kuira naga o mwananchi ogateba yaya okay kyawa orangireria semeri yuko wipa bantu nere yungo gojera yes nere yungo jata enda ngara okay njena yando metenga origererie kerero kya Kenya go bagotenga finance bill enja koraki ne bararete yake okay so for the first time okay the minority had their way and the majority had their say usually getting a majority has their say I mean majority has their way minority has their say taribo ntobu atiri chikori got ne chikori to na wadire ngo the majority will have their way taribo minority will have their say but this time around ekerongo tegerera kerombe geto gotonze kwa ground etiranga kwa ground yenkoranga this time the minority had their way the majority had their say vetreti maunchuli achiko kwa rumake well tinko manya usana akore to lakini warende ama onjorere agasomo make tinko manya usana akore to usata kwa nini but then that's the same thing with whipping of our members yes Section 14 of the Political Parties Act. Yes. You can even Google it. In Tomatone Vigana Vicodire for some time. Yes. Section 14 of the Political Parties Act. What subsection 5, 6, 7, and 8? Okay? Igete kiama chinguru. Mumuntu igekote baiga. Kibati okay onya kare member ya KNC aise gotoge kanu kare naende go tengane kiama kende kyao
tariki amisi komorusi it's in public iga ko badim dingo sign irikoru kenesi igo registro monyane gabwene to correct komorusio ido ne dikori kota aise ko cha promote a different vehicle tarikens iga correct akorusu aise ko cha kore ideology ngao iga correct ido na bodi dikori correct igo correct okay but twarorire unabone bunge yaitu okanyora buri gasa abantu bakubaru turucenga party A ibwata abantu 10 party B ibwata abantu kianda na ndi tukamanya konyora ubumina lunga kianda nere nene gusini 10 amin tukamanya konyora 10 ya oncho iru okay the other way na manyange yo na se nyomba yake yeri chiko igonga taringa neri chiko ritayo taringa ne byama bitabu ati chinguru okay lakini nakiona ko tebinga PPLC ni gere tripartite ige korenta erifarie koroku IBC yarente regulator koroku register political parties yamanya korente byama ibyo bire players okay are you seeing wono ga kwamanya konyoranga eregulate okay sometimes we korore referee mwai kamwate anga gakiri ne penalty lakini mwate kai go batawinga play on wosinyare bo minto yeriu that's what is happening and that's what we are fighting ni kige ko gerekero muntaru sibwar to yirie ekesikia moseneta na kitokumroka Maura olingo jubili ngakia ruseti gwararo mungaga akapikiwa atigori place ribageri ekamagwere kege tambe akaenda baka kotini ekairewe ngiye kege tambe ekire echama mwamwire na nyarebe ngo batingo mu restaurant rora singi cyakore bitari biya gocha sikyama ngikore kege tambe umuntu raindo cha kurwana paka ndwire na ime oriye pati chole tamuri pesta soro usually agekogera amangana ayo aba na singi nchawa judicial system Oma itorigereria arama ye judiciary igere weighing scale. Ejo bwenete gupima obwene bura obukuimuki obonde obubwengerwa wate ungaiga ngobaso. Lakini onyanga wa judicial system nere kibonde ngenjogete umetere ngo ikatoga kinje umonya bere apa nimbwata bachache abasani bane okay naenda abandi nimbwata bawakiri abasani bane ni advocate onyoranga judicial system ya Kenya nguikire ya mochikobanga nguengerere orio onye kuromo ke kogoseire aboko nyoranga naende nabego ikayakiranga bono engabuna bono kogenda isona gwakabusa igona boko nyaba tanga lakini imbraniso inero kubutuli kwara igotaringa iso igagwa akakere kyago akaigakorata igarewe igongo nyorure ngasengencho some people in the judiciary okay obane igobokoni okay puna bono nkwaroche nanto agende gento kere in public domain sabina chege injunction eri basabit inkware ekero opio wandai basogeti bagatebanga mo replace speak kanga ko mo replace inga to konte inga replace yo tararenta ngokobo itikoma itendi yori kotanga inga kuru dictionary inga replace okay inga remove and replace na remove and replace igo korusi na ndonte ndiko ta you remove and replace after how long are you seeing rata ngonye mubwati yo mukubeka kegima ngagenda na araba ira matuka arenga beronge tatu tukamanya konyore injunction igento kerimba ikere Nairobi egoja kurukiambu nakiyo konyaliga okay inga korati kasabina turara correct evia kere gocha uyogoseire okay ngote bandi ngokoreteki omogoseret injunction inkwaro change abwate azimioro njabwat ngana ndebo tenga na ndebo nagenda mu apply mo be joined gaki umaite bintu mbire nchire mukoro kinande akichiko ndiko bwate kumlarigane that's what na gote ngana ki tariri chiko ritayo okay aba bakore enforce ri chiko okay imbabwati what it takes editote ngambabwati spine okay ngwaro chibona bono omweshimiwa Marende during the Kenneth Marende Otiato Marende ekera bete elected the first time otuko I remember 2008
Mnomo kobe speaker. Okay? Abantu abari bange the right faction bakaiguya babwire. Lakini immediately akabika bipartisan aside. Kwa rotel I remember buna masakara ko kwa kori yako batenga no. Oni gatindi nasa tindi mwina. Are you seeing? And Marende, that's why Togatanga he had the Solomonic. And most people you know how they held Marende. Okay. Now we don't have these other referees. They don't have the Marendism in them. Because you can see, but examples. And they can only get in processing yet kubwati wa guchinjira ntiri kubwati guchingia chukurushya bandabisi and they can amugwebe kengese gete chiko kegere mukandi buna mukunyara kuwipa umuntu urose kyama ekena kigendo kende. Okay? Lichikiri otanga who comes to equity must come with clean hands. Okay? And naro konyora umaete igotinda tangare and naro konyora ngoko bakebati. Okay? Abwate omoyo. Agotanga bono igonko na Gisore tu kera ninje mkorate mbwato omoyo. Aya kwa minyoka neba ngombe. Kwagenda turayericha turayibeka nande okoyete magochi asamanyi ngagotyoka kwange akoyenyenya utakoreti ogete neine ngombe inabe correct. So no nyana apa iganko nyorore sometimes whereby umuntu re targeted are targeted wrongly. Okay? And I can give you examples where it has happened. Okay? So ekerogoika asengencho insigeta bande baminto naende abasadi bane I will not want to go jaga injake ko batenga unabono. So I know nga atokore tu ya naende you know. So ekerogoika na kyo PPD tiaberetoro na riegwika yabatevinga no go back. Murakoraki unabono kwararire sometimes tianko example kemo. Yes. Kisambe kama neke ya Jubilee. Kwa imokanga nga urumba mbata wetu nga miezi 6 ingonya korororo toka kwenda. Inganto igete nga ingabono fund ya changa kioni mbara akora nga that's gross misconduct toka. Are you see? Na kyori chikori atete nga ya. Itari ke gote. Okay? Genda ngomura atware gento ke kokunga IDRMs. Internal dispute resolution mechanisms. Okay. Then you know, because anybody, okay, I can tell you, it's in public domain. Why is Savina and my other good friend Kanini fighting so hard? Baso emuna ande yake balete chinamba cha Jubilee. No, italio korenta. Erinja renge kende. Erina oba engocha goika batenga yaya. Alingo ka. Umaita naro goika. Inaera machiko na ikana boko bwatiro ko boko iga. Lakini upruvunga there was no intention. Erifaria correct. VAR na bego cha naende kwa nyaro kanenga. Inge intention only hakuna lakini taingo correct. Taigo kuna renge. But I think we need abantu beto they need political advice. Igono kagetenga na abanyine abakurukwibya magusibya manyine mbibwate control ase abantu babo. They do. Asaba bunge, asaba MC. They do. That's why now they are fighting very hard. Sabina, you know Sabina went. But that's overthrowing a party. Okay? You have, let me tell you the hardest thing you can do in Kenya today. Maybe. Moteme na wetangura nkwaroche ukoruzi ufodi Kenya ni ateme tego serious na wakina wafula wa munyinyi wakina wa munyinyi na selisi mi yes nkwaroche onyeta ikireta ari umare konya wetanguroche akini gaika wakati ngatika tokore mangana gete so na baiga bono ba koreika Sabina if that is done that's gross misconduct she will lose her seat. Okay, Kanini will lose. Lakini gankogole inwe munabatenelwe byama mubwato kwegena usi conference ndata besumuntu kwegesungo ni abisi ya register of political parties ekegera kerego ikasige to side
na ne seme ya boka nini kiga pare goje mikirana esinga kia yemo na nkira nitena barabunga Ekeumbu ekiama kia Jubilee kiarure asibabo ejirema ya kioni ya chire sababu kanini kega na inde karuri chikuria rigererwa ekama gotoka ngateri boyo muri no kwegena simu gwata confidence ni abisi inango kolere video the right way ekiagara nyingi akoleka nese kiama kia Jubilee na inwe abage okoleka nasimuri obviously register political parties okay obviously ingia sana no mongilani inderitu my very close friend manya tobono oboko kumboli ngabantu ali wote in starting na no muntu akwasi chai impo manya tobiaza you know I have dealt with that office for long okay no monginori I can say one thing about the registrar herself as a person is someone of a very very high morals. High morals. By the way, if there's someone who is very level-headed, no mongina kurukunga registrar of political parties. But guess what? And she itigangota bingonyo no monto mwa obuna babande twarara rekorumaega. It could be a mess. Okay? Inyoraiga inagota ebirita ngane ko na chaka. Okay? Office of the Registrar of Political Parties igenda under who? Attorney General. Yes. Na hindi now immediately under who? Solicitor General. Meaning igere under who? Directly. Under the government of the day. Igon to buat akala kuna get omanyetega you know much as na ora bega okay unaona tole na haya buyega you want to be fair to me but ekerewe kiranga now you have to choose between yegasi ya no musani ngo ikore otataget ukorera but by the way I did not been for the morals of the current registrar, we could be seeing worse. I did not, I know the director of compliance, my very good friend. Okay, I know the head of legal. Okay, what we could be seeing today, okay? Finance bill. Okay. Okay? What am I telling you in a nutshell? Ndoroje Kenya yetu mne. Indiro weka, weka watanga ekeiga inubona yanya mwekeiga tigamba tigemokoreki mogenda mutu step wende nerororo okokoreki nerere kokojanga nero yagusinyira bono rende nyasaye na bagoko bono position ino neri yarenge osere asa mangana ye finance bill ningi yarenge taxes chavege tu 3% kuri zika kei mpaka 1.5 mangana na mangari maria maguta kuru 60 kuru 8% which 16% okuma wakini go chigoro ino TDC position ino ya mangana taxes reno mpaka 1.5 no bogi man general niri biamono a position yetu as TDC igetenete yanto kokunga good governance. Okay, and good governance cannot come without good financial policies. Yani ebintu bikobekwa kotenero botachiri bwense bisaine omanyetenga bwone nko kitadeka yaba. Okay, omaitenga ika yaba chisese chianyare chiri muina na wachiko koraki njigo eta lakini wacha kwanya wanga amanyona harororo agweta kwabeke perimeter wall kiera na bigo chako igeko ba kongwasa manyari go ete perimeter wall kubwa gweta seka ya okay
ekero kwa bikire perimeter wo kwa nyonga manyari ngo etari watu keke moni nakero kigia ya tema asige koja onya kigo sinyuge ko igota mano kia okole kinga 40 mateko obwata manyai. What am I saying? Bokongu bwa Kenya tari besa chiboreta chibesa njiro Kenya ni ntachi lakitiga ngobori Buganda yaitia maguta Kenya. Okay yakania maguta 16% tax time naenda maguta ya kuririke kubwa Kenya kweli ya mawongo. Tanzania moniga esukari ekiro ebako ni 140 eneli goliyo manyete boniga eri manyete boniga as we are talking today. No, I'm confirming. Okay to you na bana bantu bategemeete Kenya goetera gatiaje. All I'm saying Nick ekero kwarorire amacha itekire okay tago chaka komobwe floor kurasi eketa okay kusonye nyungu ya uke bochogete okay tari ngai go korenta nga the only way ogwichori amacha ase nyungu no kogesa amangi ari amangi ni ga okoreki iga kogesa pressure bono rika ya tegete ya barugete ya nyoka. Okay obo kongu bwa Kenya imburinga inyungu konye ya ibarugete ya nyokire kone kero ya nyokire ikatoko kori gento kirio mugusengo tebanga tubarerere egente getanga naenda kero gusone nyongeri. Okay tuiko jesona kogendete kubika amacha amange takobwata igukora akora igukora atika kogesa amache kwara arigereringa ngaji yakuru. Okay kwamanya kuruo kwaye barera no materie tukobarera no kwakigiraka kwaye akigiraka kiabwata toki abwatire kwamanya okara kwabeka amache beka ngubona mangana yu kwanye beka sumura baro bono nyebeka ngese context ya Kenya ningo ogwen serikali aba Kenya na players bonzi pi ngo benda ko banga yabonete ko ba no muchano ngayole egento tutagete Kenya. Okay okay our priorities echirero number 1 igoto bwate gento gekoko nga borrowing limit and that's wrong. Ekeroto no you see ekeroto nga borrowing limit totebenga igobwene toko besa uracha sende assuming ocha sende boniga unsabenga inga 20,000 kera Ndizi tribi nabo yanje tenga nabo gusaba up to 20,000 liwa sabiri 20,000 tinchi go kobori kende mbwata 20,000 inkoya ngakengora ya irayo pijawa na rakirende na kikwanga bwangu igekara tari ngakiko okuguminga naki angarakiri nasa ba 50,000 kiagera ko ranga nabo chiko karaki nabo chinchiro no bwada nabo kuruchinyinga na ende nabo konyora. Okay that becomes the problem. Any economy okay ikusavu abantu bayi igebwate gento gekokunga spending limit. Okay not borrowing limit. Spending limit ramanye buna bono nkora makati in America na Biden that was 2 weeks ago ekawa ni rusieke gosieke serikali ingiba ngosiekera chibasa cherire because the spending limit waikire taringa America chibasa data bwate lakini watanga aga yebinte bitweko kora ayu e budget ya ito igegitega gonto etani go into etani ke ikona Kenya na ile tukweneta kubikento kikokunga spending limit na endo bwibi bono bore Kenya nobo tandago tebirero taxes ekero kwa boka wo chandizi na serikali ya ngumu tukwa kwa bokeranga bono tikangenda ndikurigiria serikali no mokao na abana na bande
Okay? That's why in developed countries like America, by the 15th of April, you file for tax returns. Taxes yo kwa serikali. Iko kwa kabesi. Ekero mwaka iri tukunga fiscal year. Babwene ate kubanga chionsi piba kuira nirikiani chiao. Bacha gukwirani in form of No, bago kwa in one check. Bakwira na ndi bacha guboro kurwasore. You see when you do that, okay? Onye kwabwata abantu ikomi tigankuburero. Onye kwabwata abantu ikomi rero. Bago akana taxes. Was sabwa abantu 1000. Karibu. Yet abantu wale eligible kwa akane tax ye na abantu 1000. Was totebe na abantu 200. Still 200 was sabwa abantu 1000. Will taxes increase? They will not. Namba ibere irabanga abantu abaneba nabayiga ikomi baenge kwaka. Wakana. Banyore ngo mweri wo mwaka. Chi tax unabona America okara because I know it. Ekare April 15th. Onyore tura file ichi taxes. Wakwe file. Neserikali. Kia they want to kuira ni taxes chao. So ekaro konyo abantu abayikomi wa file their taxes. Ego ikomo tienyo gatano baira ni in one check. Kero nye wakanete umushahara igori gosene chirwi isano for instance. Kwa manye wakana taxes ichisiringi 10 tatene tano. Bone kerugu ikomotienyo yego gatano onyore kwa ira ni irigu taxes ya 700 shillings. Okay? Igonga na ndo motienyo yo gatano na ndo kwarataki. No bwata you 5000. So it means you have a disposable cash. Ya one nyingere na moko your purchasing power uko imokere. Technology system ibago wait. No, wait. Yes, na bego kara. Ejiga banta abayiga ikomi eke baira nirigo. Don't you think abantu bante na bacha bakane tax? Okay? Irinde mama etanga neke ganja ba okaraki. Ekero yaro lekanirina ekero kwarure ngo korere bindo gete cheirana na inda suraye. What we need is to expand the tax base. Yabakani aso kuboro kurwa sawa na inchi na kubai. Let me tell you. Yenda buna bono Germany. Aso mongna anjo makelaring. Ngwaro choko genda se nyomba ye chancellor. No, because in Germany that's where umuntu esiyo ye company, esiyo ya Ndizi. Okay? Urumu kungu. Assuming. Okay? Ako nyara konyomu. Numuntu akorosie chai Ndizi. Na hindi wa menya buyata bwatiri omana. Why? The taxes chabe chira about 65%. Lakini kero kolega si ogwaka na taxes ujise serikali 65%. Ebono. Lakini omanya ngesi yeye unabona igekerure siyo ya Ndizi na bugu afford kwa kenda gakani. Uyo korosie chai ogenda nyakoe dispensary. Lakini yari wono okonyanga esiyo igekwenda gakani. Uyo korosie chai ogenda gakani. Kiagera eserikali njakanerita. Okay, ekero gote bana 65% tebe yumon mushahara gumonto. Yana to taxes 65%, ogera 95%. 35. Ege koro kinga basic necessities chons pi yo chiko provided necessary. Serikali yaru. Kwa wenyo mbane serikali. Enyo mbane yao. Nyagitali ne serikali. Serikali. Chiskuru ne serikali. Nyagitali ne serikali. Ngendo ne serikali. Ngendo ne serikali. Ngo bama utigira ande chis. Wokonyore ndagera yani ni the subsidies. You get it yani ndagera is the most basic. So no ni 35,000 na bachira turani 35% na bachira ver muguko asengencho ebinte binge serikali ejene chiao jo wagera umubere pole. Are you seeing? Yeah. But bono kaiga are you seeing? So abantu abaika even if na baika taxes chikire nga as long as they keep this you see it's okay. But bono in Kenya is the opposite. Nyingi binte bina ntoko una serikali. No mbi atenga toko ego mbiyo bono goko genda se binte ebyo my friend. Igo muchando taxation omuchando no gokore binto egere biranira umwana inchi na another form. Yes. Kere serikali uise serikali unabona nulo cyase tokota ibya abantu na iwo mujumba yo mo gatenga anje kigasi yo kambwata nuko bayirarani uko bayiraga iga Emirates. Why? Asinga ncho butachiri buri bwense.
Okay? Iga abantu bari bakoye kubona umuntu utari konyara kurika mwize konyomba cyane no mwize konyomba ngo aywariki Echibese ejo bona geko ro mugenyo ko gendo uchikoreki uchikobo mwize konyomba. I was in class with people from Libya during Gaddafi's time. I go to Anga college. Okay? My classmate okonyo hange ka to gukore semester igabwate air ticket akuiranira gujika enyomba iwaka na Libya kire kemo basic necessities iwaka nuna na ogendo utemukari tarisa na nyina na ndo koreki uirana. Are you seeing umuntu oyo maye kurwanta inga ingikera agero muri teini wasagenda America achi gukora gasi echigato gukora why korangana ni chronology ya okobeka a problem era execution ine tax yo mwananchi. Yes. Otherwise namba bataka go kutura 50% e tax kurwa so monto tebwa tissue onye chikwere go mwananchi in terms of chinyegetari giskuru na kiregen social amenities again to kero abantu bari bakoire system yabo ibyo bamanyetenga eserekari okay ni geko korera mwananchi gasi okay lakini yetu manyetenga mwananchi akokorera serikali ki umuntu oswa obekange obisi ye yamoke digo se prime kegerimo komoroka oyamanya ko omanye go tego umwana ocha efasi umwana ocha efasi sani yacha second sani yacha not you know let me tell you unabona etoko tegemeanga donors. Let me give you an example of Netherlands, another place that I know very well. Unabona obochori wa Netherlands umaite Kenya noche unabona wendi na Kenya na kengana Kenya urigereria IBC erega isa ine korosia serikali. Lakini boindi urigereria IBC yana kengana. Go to Netherlands. Okay? Netherlands yako wakachikura umuntu uri gosenera umujumbe Netherlands. Iga waka njibesa chinke sana. Iko kuikebe ngwe isa negetio ganeti koko. Bone iko ikeka kwanya ko ngachikura antikare Netherlands. Kwanya ko jigu lakini Netherlands ese sema ya Netherlands ringa kebati kwerure sawa ayabeka chiposta chao daderi abantu ekero chikura chiwa kweto gojangana ya nanje injo imbabwa ati IBC okay imbara binta abantu bari bawo nigenda tabane to bare to ikaranze ta babara ari bago atanga mose kwambira asante thank you kwambira but Netherlands with their own taxes nere go fandi byamaga watema go tu ora kingana kidemokrasia okoraki yakorekana are we being genuine na komsana doje chiza chetu cha utokireka iga naro kuburi swaliga gatebanga Tigango Kebati, let him answer the question as asked. What is the strength of KNC in Kisii in terms of representation? Naro kuburi swali yabo liraniriye karando chiza chetu cha ari kitagashida ganye choka chibe chinsa isano chobutuko. Strength in terms of representation. What do you call representation? Nera takete komanya in terms of nabantu mubwate numbers. No, but I said KNC okay? KNC is part of TDC, and TDC, I said we have 19 in Kisii. I think I was very clear. Okay. You see, in Togo Soka, didn't I say that? And there, we have the minority, okay? Lana Tebanga, I'm repeating what I said. Okay? By the time we go to Nairobi, Did I or did I not? Elito kore enkwana yawe omwali tebi mwananchi alia elinde oliva bategera tena kuligiretinga kiabona mugoroba mbiamono naende tigandara kera egetaseni Ndizi TV ngambia mono asokonyera ribageri ndiyo manake egenteke nene ase oi abaturigirete ase TV ya rero tigamba kire ngambia mono asokwira chinga kicheno na ndi mbia mono asokwegenanga inkwana buneyega nebwenete ko bakera uyenko bambige netinge inkwana buneye nebwenete ko bagosogo semani buno kongo bwenete ko ba imbarenge kurigerere na ndi tugatogendere kubwaterana gotebya abantu baitu tigatonyare kumanya nkyo bwane bwaitu bari no bwane obwega bwaitu
ni go bukuru aso kumanya inkirichi kuri goteba inki kibwanete ntutokore okay kiagera matuka mange igo konyora buna bono seita okonyanga rumors okay na chikorata na chochiro na rumors igo chikoni buya kubwabwene chikugirigenta chikugulo ebono chigwatrak dia bantu mano kobweke maya ebono nande ko to korera mangana rumors ntiko nyara gochora baraya baya tikatunyare kurigereri igento gikukunga ideology kere kiameke igo kero siri ase ideology na kera umurayo gosoka niga gosoka konia ekerengererio kiri kiaye tikatochora barayi korengana ne kerengererio babwate nande kero tukote nande ko to kuba evaluate tikatuba evaluate korengana na kiri bai keraniri asa kerengererio kiabu na bono umuntu oyo manambori moisondenga TDC na kibono tutaikubaroraga iga moko minyokanije street gweta kwatanga ingi keragere buna bono somebody asked me that yesterday ngana kibi inte binge simba akorire ntwanya kuba mo kwango nga simba na bakora ibintu no muntu okay lakini tarakuru umwaka buna bono moisonde budget ya era okay ntubuna abaga to oversight ya government ya Kisii ntumuganyite budget yaye ekero yaitire ekero umwaka oherire ntumaite ngeri ende anyora etigire njera inaigwete ngana reta tekibasari ngatebanga that's very good because you see ngutiti hokonyo umwana umutakari akoreki agende school okay lakini yare yega yaje yaite tikugoro akiro na kinda chakota ngokorire buya so korire kiagera ingo chaka ngotara akora ibyo ne bitina biri bunandengerere tigora yango yaye lakini igonku we umugavana uregeti notingana kimorengereti ngani mwanjete uno musani woseti mwanjete ninganjete unakoreka na woseti mwanjete konku winga inki akorereki umugusi eyo ekorwa se budget na buna ya tumekire versus the intention okay ikekero to kubwata bagambi baitu to hold them accountable is on what is expected as a keriba akorereki bato tebeti keriba airwa nyen CDF eriba irwa se CDF tumayotanga CDF ye mwaje tumia buya etik amwaje tumia bobe injwango goja bwana totebinga ikiwakoreke ngai kwaireni boya ekero no mwana engineer nyarire korengererie ngenjeyu okay Gusii yaito na Kenya yaito igotoko nyanga twekabanyene twairo bosibone okay eyo nere ngenjo yokera ruku oborayo buya lakini onyengo ikanarengeri ngoko banyare buro ere nakwani nantebi nga Yesu ngojari ekyonyegenete igo buna kwiguru umuntu nga Yesu engomokari nga yaye bono bogambi pokoretiki mborigo lakini ntoko nganjira ngakere omosani ono mu engineer Lois Matoke okay nendo yaje zedi mbasire ti omongino mwabo pole my very good friends yes korwari ekinyoro ikyanya genke ni matetinda nyara kubaikera ego buna bono na bona bwena tago ikokyana basani bane ninje mbacha korora ngana kinto ikoba lakini ajega naro yo gosema no mugusio minto na manena koretaki arenge so igo pore tiganya sabaremi otherwise mbuya mana so hotegera na ende wekenga kiende kora ndageri akiroje naenda hope ngase nagoso nyana chonde bichara onyana chonde bichara akianya bere dangerere I appreciate okwa bero ko in advance mbuya mono asante yoro mono mwantu murigereria twagoso iriga igasika anye ese mona gwetania kubatkana na mangana yibyama no mognito ben Gisore oyo nigaro munyakerogo abe coalition ya TDC Taifa Democratic Coalition na bwiko Secretary General of Wikiamakia Kenya National Congress biya kigima twaraga soiria tali make
na ndinga kichinde to koligia na ndo gosolie elinde torena mbia mano bali gilikurwa Facebook Ndizi TV News Digital na kwa YouTube Ndizi TV News na boko genda se website yetu ya Ndizi TV ekoro kwa address ya www.ndizitv.net elio oligererie megano ebekiraria na mangana magia bekirari asama tukakobwatiga TV ya Ndizi TV no gocho konyara chise barungibere nenye kurugali se website ya ito etali kolima insachinde chonsi bono bia mono kegima wekana ndiri tukolinde ya Jumamosi ekerutura toro murubirio Ekeumbu etunyala kogosoria samangana nda siasa na bego na mangana ya magendro bia mono kegima kurensemo ya kabere nigo alenge Petronila Bukeira na boigo ntwalengenere esbon nyamete semo ya technical na ekero kialenge twalenge mangana mayen twalenge na Joshua Uta oyubo no lengo koleta mangana maya wetra somunwa webioro keradio goikana inde Jumamosi gocha incheni konkuru kwa John Kibati.